Sanibonani molweni ndinamkela kweZCTV ngesixhosa. Kwaphetheni uphetheni ke kuhlelwe etafuleni uncoma umyeni wakhe ngesenzo sakhe sokunika inkosana yabo isihlalo sokuba yi-CEO. Wabe sithi ke kodwa kangamconsulte Njengaye uthe ke akenzanga mistake. Uvusi ke naye kungulaa mntu ke guys xa ithetha naye uthethela phezulu. I mean uqinisa ilizwi unalaa nto yoba nje yes ndim ngoku ndiphethe. Nophetheni ude wayinothisa ndithi heyi hayi Vusi wakhula mntanam kude kwatshintsha nditsho ivoice. Emxelela ke into yoba esaa sihlalo sinee-challenges so azenze sure into yoba uyasihlonipha and uyaqaphela. So uvusi uthe hayi yonke into izohamba kakuhle now that kukho yena zininzi vele ii-changes azawuzenza. So Njengaye ke emane ke engqina wade wathi ke Njengaye uyasincoma ebengamazi into yoba uVusi unesibindi esingaka yabo. Ilanguage yabo ke yaziwa ngabo bobayithuba bathetha ngantoni ke. Wabe sesithi ke ugcina yena makushaya ucheers iiglasi eziphezulu. Hayi ke zashaya ke iiglasi eziphezulu. Wabe sesithi ke Njengaye ke umfisela ke intlahla ke uVusi kuyo yonke le nto yenzekayo. Phofu uncume Njengaye ngathi nje yonke into irayithi akho nto itheni. USibongile ubomi buyaqhubeka exopho ulungisela ubheka evenkileni. Kodwa utatakhe ke uye wafika wathi azange ayiqhele into yoba ayosebenza evenkileni katatakhe yena une-future ebright le ngaphandle. Wabe sesithi ke umbuyisela nefowuni yakhe ke wayithatha kuSibongile. Sibongile imisteyikhi yakhe ke kukuba athi xa eyivula zingene zii-messages. Wabe encumile kutatakhe wambhaqa ukuba yeyi nako encumile wathi yeyi wena mntana ungathi kanti ngulo mfana futhi lokwenza into yoba wenze njalo. Abafana baza kwenza into yoba mntanam ungabi yonto ebomini. Delita yonke loo nto leyo mbhlokhe loo mfana lowo ethi vala. So ke uSibongile ke wazama ke ukwenza yonke into acinga uba angayenzi konelisa wese. UVusi uqalile ke namhlanje emsebenzini phofu ke akakasebenzi netheni but basaqokelela yonke into ethi Njengaye etafuleni kufakwa everything uncitswa ngugcina. Gcina kuthathe nditsho ifoto kaphetheni wayifaka kuloo box wabeke yakhe etafuleni. Kwakwenza ke ukwenza uthe esalele phantsi kwankqonkqozwa ke emnyango wabekhwaza ke cimba security kanti kuzongena uNomalanga njengoba ebefuna uncedo. Wazama kumphakamisa kuNomalanga. So uNomalanga umthathile ke umthatha wamsa kwagqirha ke okanye esibhedlele ngoba uzovela sele ekuwabo ehamba nge-wheelchair. Ethi ke akayonwabelanga into yoba uNomalanga amthatha amse kuwabo. Ibecinga uba bengamthatha ambuyisele efletini yakhe. Wabesithi kuphetheni ubuzohlala nabantu phaa phaa futhi ugqirha uthe udinga into yoba urelaxe unakekele uzonakelelwa ngubani phaa uhlala wedwa and awuzukwazi nonyuka iziteps. Ukwenza uthi yena iwari yakhe kukuba kukhona umntu omfunayo phayana uzothini. Babe sebuza uba ngubani umntu ongawufuna phaa wathi uSibongile. Yho bashiyeke bedown ke beyiloo nto ukuphoxeka because igama likaSibongile alikapheli emlonyeni kakwenza uphetheni noba sezame kangakanani akwenzeki. So uphetheni ke ubencokola noNjengaye ofisini emncoma ngale nto yokunika kwakhe uVusi isikhundla. Evakala engayiqondi ncam kodwa ke yonke le nto ethi ingumnqa into yoba kungene uVusi esihlalweni sakho. Then emveni koko nanku ukwenziwa yena uyalimala ngapha ecaleni. Ethi ayivani uba ayomeseji nesuke kwizinyanya lena. Wamshiya ke emangele apho ke ethi ke usabethwa ngumoya. UVusi ke yena umgxothile ke guys uNomfundo. uNomfundo besebhizi saqoqosha wamxelela uba wena umsebenzi wakho kuqoqosha yonke into yalapha vele kwanto. So Nomfundo ndidikiwe nje akayinto nawe ndicela uphume uthathe umcondo wakho ubuyele back kowenu. So Nomfundo ugxothiwe nguVusi. Uthe ke ngoku Njengaye esahleli after ashiywa nguphetheni kwangena uNomfundo ekhala esitsho into yoba uVusi undigxothile. So uNjengaye wagijima ubheke eofisini kaVusi. Apha afike khona uVusi ehleli nomkakhe kumnandi bekhisana kuselebhreyithwa le position. Wabe sesithi ucela bathethe benoVusi. Waphuma kugcina. Wabe sembuza into yoba ngoba ndikunikile iposition nje ngoku mgxotheleni. Wabe mphoxa ke uVusi esithi uzothethelela ikhwapha lakho. Wathi vele uyayidiserve into yoba uNomfundo makashenxe kwaye nawe shenxa. Wabethatha ibox emnika le ineento zakhe zonke. So uthe makaphume ofisini yakhe. Uthi ke uVusi ulungisa zonke ii-mistakes zakhe njengangoku. Yho Njengaye bekuthi makambambe ambethe but akana choice kunyanzelekile avumelane nento eyenziwa nguVusi.
Uwenzeni ke guys usaqhubeka nebehavior yakhe umsebenzi uthathwe ngumama uViwo wokumgada uthe ezomvusa emxelele makaye esikolweni avula ii-curtains wenzeni azivala azivula zivala hayi kwacabanga umdlalo wabemxelela uba mntanam uba ufundi awuzuba na-future apha phandle wabesithi omnye yeyi ngicela undiphumele endlini yam ube engamchazelanga uba into wafunda kanjani izitori zo-1980s wathi wenzeni anaxesha nezitori zakho ndithi phuma ekamereni yam. Phumile ke umama uViyo egxothwa ngathi ngumshologu ke apho. Uwenzeni ke uye wafowunela ke uSibongile ke wamchazela ke into yoba yeyi izinto ever since wahamba apha ekhaya kubi nje kumapetupethu. Wabemxelela nangokwenza olimeleyo ukwenza uwile ulimele akazi naye noba liqatha noba umlenze kodwa nje ulimele uwile. So uSibongile ke ube-worried ke ngokwenzo ke embuza uba akalimelanga kakhulu na. Kwelinye icala uNomfundo ke akakahambi uVusi uthuswa yinto ebusabona uNomfundo eyadini uyambuza uba uselapha. Uyatsho komnye uba ewe hayi bendizocela Vusi uba ungandigxothi wathi omnye ndithe kuwe phuma uphele apha Nomfundo awumameli. Wabe sembuza uba ibikanti uthetha kwakho iinjongo zakho beziyintoni. Wathi kuNomfundo ndiyayazi into yoba uyandicaphukela ndingandicaphukela Vusi kodwa uthini ngobhoyibhoyi. Uqale yangathi ke uVusi uba nayo laa nto yokuba emsizele umntana waphinde wathetha ngabani. Wathi omnye ligazi lenu ubhoyi ntontonto anirhalela into yoba ndidibana naye. Wathi omnye ndithe Nomfundo phuma apha. Wabe sibuza uba njengoba bendibuza uba iinjongo zakho beziyintoni wena usibhitreyile ngoba umthetho wakho ubuzixelela into yoba uzofika apha ekhaya ukhuphe umama bese phila ubomi obuphilwa ngumama. Wabesithi Nomfundo no awu-understand wena ukwazi ungena uba ubungangena ezihlangwini zam ubuzoyazi. Wathi uVusi andifuni nokungena ezihlangwini zakho ndithe hamba apha. Wena into obuyifuna kukuthatha laa vezandlebe lomntana uzolifaka apha ekhaya. Yho, phoxeka kuNomfundo ke wamshiya apho uVusi. Akayingeni kaNomfundo futhi akangeni naleyo mntana nakakade into. So andazi ke ngoba ekugqibeleni uVusi ngumfana uzohamba hambe ehle ke towards umntana kodwa ke asazi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.